Himi thu ka sim nawn lo ding. A dungthlun in ka feh nawn lo ding. A rawngbawlnak hi ka bansan ding. Ti hman ning damsiat ih um dingmi ka si. Maw Bawipa, nangmah lawng hi awk ding le thlun ding ka nei, ka nunnak a cem tiangin ṭuan dingin siangti ih thlacam mi nen zomi ka si. Thukam hlun vekin Pathian hin a rawngbawltu dingih mi a kawhmi pawl hi minung hmuh ah hriak a thihmi an um lo. Bible tlawngkai in kohhran in ordination an pekmi khi Pathian sariak thih tinak a si lo. Mah lawngte ordination kan pekmi, ordination in pekmi hi Pathian ih hriak thihmi ti fiang tei thei ih pekmi an um ding, kan um ding. Pathian ih hriak thih a si lo ih Bible tlawngkai maw, a service rei maw a si lo len, anih hi a ṭha ko ding ti ih kohhran in pastor pawl in ordination an pekmi khi Pathian hriak thih lomi tampi an um tengteng ding ti cu a fiang ko. Cutikah cun rhetoric kan simmi kha thusimtu le ṭha, a thu le ṭha, a simmi le ṭha kan timi kha simmi le ṭha timi persuasion lam phurnak thawn tumtahnak nazin Pathian Thlarau thiltitheinak parah ṭhum aw ih thusimnak lam kan sim tam zotu kha cu ethos timi, thusimtu ṭha nuncan ziaza credential, credible, integrity an ti, upat tlak, zum tlak mi, rinsan tlak. Hi pa ih thusim cu zum tlak a si, rinsan tlak a si, tiah thungaitu in an thinlung sungih rinhlelhnak nei loin a zirnak lamah maw, culen a nuncan ziaza lamah maw, cun Pathian ih kawhnak lamah maw, rinhlelhnak nei lo ih hmuh thei zah thusimtu hi upat tlak, respected a si a ṭul ih, honorable a si a ṭul ih, cumi dingah cun Thuthangṭha simtu hin Pathian kawhmi ka si, Pathian sariak thihmi ka si, ka thusimmi Pathian thutak a si ti ringawt lawng ih ṭan ih, um men a theih lo. Nasa tak ih pumpek awknak le Pathian kehram ih tluklutnak le Pathian thu ih hngetkhohnak le Pathian thutak rori simnak le Thlarau Thianghlim hnaṭuannak thawi um a ṭul ih cumi tikah cun mi si lo le mi ṭha lo le mi sualral zet lo kha cun an upat ding ih upat tlak Baibal Ca Thianghlim sungih a timi khal a si ih, Kohhran upa pakhat, deacon pakhat hin a rak ti dahmi cu, ih a ṭongmi, a lar zetmi cu, thusimtu hmuahhmuah kei cu pastor hmuahhmuah ka upat a si, a ti. Cucu Mirang dan takah song scoot, cumi ṭong cu ṭong mawi si, pastor hmuahhmuah ka upat a ti tikah amah khal kha hlanlai bawi a rak si dah ve. Ih Sinain Baibal ca ih kan vun zoh, Baibal ca thaw in, culen kan tonmi thaw in analyze kan ti ding ih a sung kan vun zoh asile, pastor hmuahhmuah kha Pathian kawh an si lo le, Pathian thu an pek awk lo le, Pathian Thlarau hruainak le nuncan dik dawh lo ih an feh ahcun upat an tlak lo. Pathian kawh lomi cu Satan in a hmang thei, Pathian kawhmi khal Satan in hmang thei si. Cutikah Pathian, thusimtu pastor hmuahhmuah ka upat ti kha dik be a um thluh lo. Kap khat ah a mawi nain kap khat ah cun a si thei lo. Ih a timi lala cu Kei cu pastor ka neihmi cu a thu ka el dah lo ding. That song's fantastic. A mawi. Cuih ṭongkam cu a mawi lawlaw. Mah lawngte khatlam lala ahcun kan pastor hi biblical leadership kan ti, Bible ca ih thawi a milawmi ih in hruai lo a si ahcun, an thu cu suh ding, el ding a si. El kan ti tikah a tisa zawng in, tawh aw zawng in si loin, sihmanhsehla cumi ṭong kha, pastor hmuahhmuah ka upat timi le pastor ih thu, ka pastor ih thu cu ka el lo ding timi cu ṭongkam mawi, ṭongkam ṭha zet a si, asinain kha kha kap khat a si, kap khat le a um ti kha. Tuihsun ah hin minung tampi in thu an suh ṭheumi cu, ziangtin ah Pathian in i ko ti hi kan theih thei ding, tiah an ti. Tlangpi in vun sim zuat zo sehla, Pathian kawhnak timi hi sunglam ahcun Timote kuat khat bung 3 cang 1nak ah khan mi zokhal in elder si a duh, pastor si a duh ahcun hnaṭuan ṭha a duh a si, a ti. Ih khami ih pastor si a duh ahcun, elder si a duh ahcun a timi cu tuu pawl lainatnak a nei, thlarau hlo lainatnak a nei tinak a si. Ih tuihsan ih kan hmuhmi cu hiti kan thinlung sungih kan zoh ih kan rinhlelhmi cu a hnaṭuan a paih lo ruangah pastor a ṭuan, company hnaṭuan a paih lo ruangah ih pastor ṭuan ding a hawl, amahte, khua a khang, bomnak a hawl ti vek kha. Cimnak ah kan lakah einak ding menmen ih pastor ṭuan kan duh a si. Cumi cu elder si a duhtu cu timi kha Timote kuat khat sungih ta, aspires to the office of overseer a ti. Pastor hnaṭuannak a duh a si ahcun hnaṭuan ṭha a hril a si a ti. Jeremiah bung 20 cang 9 ah khin, thu hi ka sim lo ding ka ti si len, ka sungah meisal vekin a um. Kha kha Pathian kawhnak a si thotho in. Ziangtin Jeremiah saw kha cu bung 1nak khalah khan a thin a bang tuk ih a weeping prophet an timi a si ruangah cun anih kha ṭahben a si. Israel mi pawl hrangah a ṭap ṭheu. Cutikah ka suahnak ni camsiat in um seh, ka nu ih hnenah fapa na nei si ti tu kha camsiat um seh tiang hman a ti. Asinan ka nu ih pum sung ka um lai ihsin Pathian in i thei i hril a si, a ti. Khavek pawl kha fiang tein a si. Culen Piter kuat khat bung 5 cang 2nak ahcun mi zokhal in a ṭul ruangah si loin duhdawtnak le lainatnak thawn tuu a khaltu cu tuukhal bawi bik a rung ṭum tikah cun nunnak sunlawinak lallukhum a pe ding a si, a ti. Cunah cun khi ṭuan a zah men ih si lo ih nun duhnak taktak, desire taktak, tuu lainatnak taktak thawn a neimi kha, khami pawl kha Pathian kawhmi inward ah maw sunglam ah conviction kan neihmi a si. Cuihsin confirmation lam thu ahcun, khui ah kan hmu ti len Acts bung 13 cang 2 cang 3nak ah Pathian Thlarau in Barnabas le Saul kha a thleidan ti kha missionary an fehnak dingah, Dungthluntu bung 13 cang 2 cang 3nak ah, Dungthluntu bung 20 cang 28nak ahcun Thlarau Thianghlim in kawhhran hotu dingah, kawhhran hruaitu dingah, elder dingah a lo thleidanmi nan si, a ti. Cun Paul in Timote hnenah khan, upa pawl thawi kutsuang thla kan lo camsak ah khan thlarau laksawng na ngah a si, a ti. Cunah cun khami kha confirmation a si, hmuh theih a si. Ih Efesa bung 4 cang 11, cang 13, 14, 15, 16 tiangah khin hrekkhat hnenah cun apostle a pe, prophet an si, apostle laksawng a pekmi an um ih, evangelist a pekmi an um ih, pastor an pekmi um ih, teacher a pekmi an um. Tuihsan ah cun prophet a cem kan ti, culen apostle a cem kan ti, kan zum, kannih in. Ih culen thukham hlun, thukham thar a dan ruangah, ih cuihsin kannih kha vun ti tikah dispensationalism frame min kan zoh a si len. Cuihsin ziang a um ti si len. Khai, Efesi cakuat sungih ta kha hrekkhat kha cu evangelist a pe. John Calvin kha cun evangelist hi cu Martin Luther pawl, Martin Luther hi a si ding ih, asinain kawhhran a hung din hne ahcun evangelist hi a um nawn lo khal a ti. Cucu, kan hrangah, Laimi hrangah cun thuharsa a si ding ruangah nuam tein va si sehla. Asinain a vun betmi kan vun bet duhmi cu hrekkhat cu pastor a pe, hrekkhat cu zirhtu a pe. Kha thlarau laksawng a si. Cumi kha thlarau laksawng timi a feng theinak dingah cun Timote kuat khat bung 3 ih pastor thu a rel ah khin midang va zirh sin theitu a ti. A zirh thei, theology a thei men, Bible a thei men si loin a zirh tikah a nung ih mi nunnak kha transform a tuah, a thleng ih nasa takin Pathian ih a umpimi kha, cumi kha Pathian sahrek thih kan timi thlarau laksawng in a si. Hrekkhat kha cun Pathian sahrek thih kha kan hawl ciamco ih ziangtin kan hawl ti si len. Ordination tla kan hawl ih, ordination hi cu recognition kan ti, Pathian in a hrilmi, thlarau laksawng a pekmi, hna a ṭuan thei timi thlarau lam mit fiang zet le theihfengnak thawn kan theihmi kawhhran in a tihmat piu in, thla kan camsak, pastor ah kan lak lutmi khi ordination a si. Thukam hlun ṭong a si ordination cu, a duh lo khal an um. Ih cutikah cun, himi thu ah hin, khi kawhhran hmaisa kan ti ding ih, 350 hnu Roman Catholic kawhhranpi rung feh tikah khan annih cun apostolic successor an ti. Cumi cu Peter ih hnenah vancung ram tawh a pe. Peter in a pekmi cu Pope hmaisa bik a si, cutin tuihsun ni tiang Pope kha. Cumi kha apostolic successor an ti. Asinan Free Churches pawl in, culole Protestant ti pawl in ordination hi kan ngai thupi zet ih Bible tlawn an vun kai ṭheh vete khan, silole, a awm himi pa hi kan timi kha ordain kan pe ih, cumi cu convention tiang, association tiang kan pe ih, Bible ah hin ordination a petu ding hi a local a ṭuannak ding lawngin a tihman a piu ih, aw himi kan pastor dingah tiah upatnak thawn tihman an piuhmi kha thlacam sak ding a si. Cutikah ordination hi khi mi upatnak ding hrangah hin kan hawl ih, cule minung tampi in ordination kan si tikah Reverend kan ti. Maw Laimi pakhat kha Mirang ram ah a vas ih, a hmin ah khan Reverend cumi a ti. Ih ummi taktak a si, curuangah keimah ih hmin nin example ah ka vun la ding ih, keimah va si bang ta ning na Reverend Thang ka ti aw ding ih, Reverend Lalnei Thang ka ti aw ding ih. Sinan khami kha Mirang ih immigration office pawl khan Reverend a timi kha first name ah an neih tikah, a title si loin Reverend ti loin Rev, keimah ih hmin si bang ta seh, Rev Thang tiin an ko ih, curuangah a first name kha Rev Thang ah a cang. Ih, khatlam lala ahcun a si lo zawng zet ih kan ruah, a si lo zawng mi kan dinhmun zoh lo ca theih lo cumi ding ahcun, Ziang kan si ti len, haih neh han neh Kawl pawl an ti vek khin, khi mi lak ih ti thupi tawk tuk hi kan duh zet ih, Reverend ti vek hi kan si cio, in pe cio ko, a lo thei lo thil kha recognition in tuahmi kha si ko. Sinain khami kha kannih in, a min in upat seh ti kan hman a si lo, cucu Baibal ca upat tlak a timi ethos thusimtu kha a si ban lo. Cun ah, tu lai ahcun doctor ti kha si lala, doctor kha academic lam doctor si loin ordinary doctor ti vek kha kan hawl ciamco ih, ka poi tinak a si lo, ka soi lo, Kei sawh kha cun ka hawl ve lo. Mah lawngte khami kha mi upatnak dingah kan ti si len. Laimi hi doctor kan si thluh thlang si ko, pastor tampi hi. Ih cuvek pawl kha lenglam ih upatnak kan hawlmi a si. Sinan thlarau lam ih laksawng kan ngahmi le nuncan ṭhatnak kha kan hawl dingmi sawn a si. Curuangah a si len ethos timi, upat tlak timi cu ziang a si ti len Pathian Thlarau in a thuammi le Pathian Thlarau in a hmanmi, Pathian Thlarau a thuam kan ti tikah Pathian Thlarau ih laksawng a pekmi kha tui hla kan phon vekin Pathian ih sahriak thih Thlarau laksawng a comi kha, cucu Paul in Timote kuat khat bung 5 cang 17 ah khin 18nak ah pastor a ti, elder tiin an let ih, pastor ṭha tein kawhhran a hruaitu, who rule well, who rule, rule a hmang ih, kawhhran ṭha te a hruaitu kan ti ding ih, Ṭong dang ih kan leh len kohhran ṭha te ih ukchukzi a kaitu khami kha Convention Association Secretary tiah President a si lo, local church a si. Local church hi a te lo Pathian hmaiah. Tumpi kan tuahmi Pathian in theihpimi a si lo. Cunah cun a local church kha ṭha te ih a hruaimi, ukchukzi a kaimi a ti. A betmi cu ziang a bet ti len cu He will be counted worthy of double honors. Cumi cu sunlawinak a let hnih ih pek ding a tlak a si, a ti. Khatawk ih double honors a timi kha upatnak langternak ahcun tangka Annih kha lakkha an nei lo, khami laifang ah khan Timote pawl kha Paul san lai ah khan cunah cun laksawng a si. Cun kohhran in laksawng kha a let rori pek ding. A laksawng men a rel duhmi si lo in upatnak thawn, ṭihzah hmaisawngnak thawn Pathian thlahmi a si ti thei in Pathian hna a ṭuan ruangah leilung ah vuanngui dang a neih lo ruangah a let hman in sumpai kha pek ding a si. Ziah sumpai kan ti ngam, 18nak ah Ca Thianghlim in hitin a ti, a ti. Cucu Deuteronomy ta a lak tikah, cawcang buh a cil lai ah a hmur ṭen hlah uh, a ti. Cawcang buh a cil lai ah a hmur ṭen hlah uh. And the laborer is worthy of his wages. Hnaṭuantu cu ei hmu tlak a si, a ti kha. Khami kha Lakkha kan pek ti men hi tuihsun ni ahcun kan tawk ding si lo. Upatnak kan pekmi kha token, upatnak kan pekmi langternak ah khan a token hrangah khan lakkha a si ti kha a simmi a si. Cunah cun kohhran ṭha te ih a ukchukmi Bible, biblical leadership ih a hruaimi le culen ziang vun bet ti len, especially those who labor in the word, and doctrine. Pathian thuzirhnak, zirhnak ih a bangmi cu upat tlak a si. Kohhran ṭha tein ukchukzi a tuah ding, Pathian thu ṭha tein a sim thei ding. Ukchukzi kan ti tikah hrekkhat khat cu, mipi lungkimnak kan timi kan tlon ciamcomi um. ti vek pawl kha, khavek kha ukchukzi thiam, admin thiam kan ti laimi in Bible ih zoh ahcun a si lo. Khami kha si hrimhrim lo ukchukzi. Bible vekin, ukchukzi a tuahmi, thleidan a nei lomi, kut sih ding, sih lo ding ti vek maw? Kut sih tlak, sih lo tlak ti vek. Kohhran sungih mi pakhat a tisual le nun sim ding. Simnak a duh lo si len, mipi hmai rori ah nun sim ding. Khavek pawl kha ukchukzi, sumpai lam khalah integrity, upat tlak a si dingmi timi pawl kha, cumi kha hitawk hmun ih a simmi si. Curuangah tuihsun ni ah ethos timi cu Thuthangṭha felfai ten doctrine dik a kaimi, Pathian Thlarau laksawng a ngahmi, nuncan ziaza khalah upat tlakmi, nunau khalah hminsia hnuaihni ringring lo, sumpai khalah hminsia hnuaihni ringring lo, hrawhhrawlnak lam ukchukzi khalah hminsia hnuaihni ringring lo, ti vek pawl kha a thupi bik kaikhawmtu cu kohhran ṭha te hruaitu le Pathian thu ih cawmtu kha upat tlak a si. Cumi dingah cun hnaṭuantu in Pathian thu ah kan um a ṭul ih, culen kohhran hi Jesuh Khrih taksa cawm ṭhanlennak ah Pathian thu kan sim ih kanmah khat integrity, ethical integrity kan neih a si len cucu mipi in support in pe ding ih kan thu an ngai ding ih culen appreciation in tuahsak ding. Pastor Trip Appreciation Day ti vek men kha cu tuah copmi si. A sual bik cuang lo ding a si nain khami kha rin ding a si lo. Nitin thlatin laksawng kan pekmi hi token men a si. Kan thinlung in zumnak in Pathian thu in kan upat ding. Culen kanmah kha rawngbawltu kha upat tlak kan si ding. Ziangruangah a thupi ti len upat tlak kan si ding timi a thupitnak bik cu Pathian ih hril lomi tuihsun ah Pathian hnaṭuantu an tam tuk. Ordination si vete Pathian hnaṭuan ti vek, bawlpi zanriah pe mai ti vek, Pathian ih a theihpi lo. Thlarau laksawng co lomi ka zir ve pam ti. Laimi hi poinak cu a zir lomi in le education, academic, theological academic hi kan nautat. Ke zir a ṭul lo kan ti. Pathian thu cu kawh khal a ṭul lo, a sim mai aw, na piangthar zo si kan ti. A si lo tuk kha vek kha. A hleice in Pathian caan ṭha in tuahsak le female ordination ti vek tla kha kan zoh leh ding ih, cun Pathian kawh lomi kha pastor kan ṭuan tikah ziangtlun kawhhran a sung ti len Jesuh Khrih in dungthluntu pawl hnenah va feh uh, leitlun hmun zakip ah dungthluntu ah va tuah uh, Pa, Fapa, Thiang Thlarau hmin in baptisma va pe uhla leitlun cem, nan hnenah kei ka um, leitlun cem tiang ka um ding, a ti. Khatawk ih umpitnak kha indwelling of the Holy Spirit, rundamnak ih kan comi kan sungah Pathian Thlarau um timi kha a si lo. Khai Matthai bung 28 sungih kumkhua nan hnenah ka um ding timi kha ministry, presence, Pathian, a divine presence, Pathian umpitnak a si. Curuangah tuihsun ni ahcun damlo dam ciamco le mithi thawhsal ti vek le mangbangza miracle ti vek pawl kha Pathian thu in in fehpi ringringmi a si nawn lo kan ti. Asinain mi thlarau rundam an co ding. Peter hnenah vanram tawh ka lo pe timi kha mi thlarau rundamnak an co ding ih, cule kawhhran kha the body of Christ ah Efesa bung 4 vekin Jesuh Khrih bangnak ah an ṭhangso ding. Cumi kha Pathian umpitnak a si. Sian Pathian umpit lomi pawl cu program in maw, a phunphun in maw, kawhhran hi an feh ve ko ding nain sian thlarau lamah cun mu le mal taktak nei loin an um. Jesuh Khrih bangnak ih ṭhannak khal a um lo. Mi piangthar an si hmanah maw, Jesuh Khrih bangnak ṭhannak khal a um lo. Ziangahtile anmah zirhtu kha Pathian ih thlahmi a si lo pi. Cuihsin an pastor khan mi a va sawm kual vivo men thei, si lo len, a ziang le ziang tiin sim rundamnak ka sim a ti men thei si nain mi an piangthar curco lo ding, ziangahtile Pathian kawhmi a si lo. Cutikah Pathian kawhmi tengteng lawng sawm thlarau hlo kai kan ti a si len, zokhal ih kaih theih a si. Timote nu khal kha a nu le pi in Timote thu an sim ruangah kan ti nain a si nain cumi hmuahhmuah kha a thupi bikmi cu, mi zokhal in kaih theih a si nain a tlangpi thu ih Pathian umpitmi, Pathian in a tool maw, a hmanrua taktak ih a hman duhmi cu a kawhmi pastor a si lo len cuih pastor kha evangelism hna a ṭuan tikah, missionary hna a ṭuan tikah, cumi pawl kha upat tlak a si ih, mah lawngte Pathian in kawh khal in nuncan ziaza lamah upat tlak loin kan um si lo len kan daithlang ih Pathian thu ngun ngaih zetin kan zir lo, doctrine ṭha kan sim ngam lo a si len cumi pawl kha upat tlak kan si lo ding. Curuangah tuihsun ah Pathian ih hriakthih kan si hi ziangtlukin a thupi ih ziangtlukin a sunglawi. Zumnak in kan feh vivo kei uh timi kha ka sim duhmi a si. A ngaitu nan zatein Pathian in thluasuah lo pe hram seh. Thuneitu pawl donak karlak le dodaltu ih soinomnak lakah ka lam hi kham ih kirsan dingin ti hman ning camsiat ih um dingmi ka si. Amen. Hallelujah. Aw Bawipa, nangmah lawng hi kawk ding le thlun ding ka nei, ka nunnak a cem tiangin ṭuan dingin hriakthih ih thlacammi a nen zomi ka si. Tuah hlawhsam in um hrih hman uh. Galilee nga kaitu bangin hlawhsamnak hmun ah hlawhtling sal ding. Thupek le Bawipa ih tiam zomi ka si. Amen. Amen. Maw Bawipa, nangmah lawng hi kawk ding le tiangin tuah dingin, siangthih i thlacam i nen zomi ka si. Maw Bawipa, nangmah lawng hi awk ding le tlun ding ka nei, ka nunnak a cem tiangin tuah dingin, siangthih i thlacam i nen zomi ka si. Siangthih i thlacam i nen zomi ka si. Himi hla ka rak phuah lai ah hin, khuatin ka rak feh i, kawhhran upa thunei tuk ka hmu i, thunei kha ka hua si lo, sinain piantharnak co lo ding i ka ruahmi le cule ziangkim i anmai thuthu i tuah, pastor thawi, hand to hand maw, rairi in left hand and right hand kha what is better, what is more important a ti. Kehlam a thupi sawn lo, vorhlam a thupi sawn lo. Pastor le deacons kha an feh tlang ding a rak ti. Ka cing ringring. Cumi sawh kha cu rairi a timi cu America ka thlen hnu i ka theihmi si. Cun ah, ziang ruangah ka pastor pawl hi kawhhran upa thawn, kawhhran upa deacon pawl hi pastor pawl thawn ṭhaten thuruah aw deuh deuh in hna an ṭuan lo i, pastor kha hlen duhduh in to ding an tuah ti vek tiang kha ka hmuh tikah ka beidong zet i himi hla hi ka rak phuahmi si. Himi hla hi mi tlusia pawl i hla a si lo. Pathian sahriak thihmi hla a si. Cuih Pathian sahriak thihmi kha a tluksiat a si khalen Pathian in a thosalter ding. Na ral a tluksiat lai hnihsan aw hlah, na theih lo lai ah Pathian a kaitho ding ti um kha. Cumi kha mi tlusia hla a si lo. Pathian sahriak thihmi pawl hi dunglam kir an duh khalah Peter tla a rak kir kha, nga kai in a rak feh sal kha, Bawipa in a ko sal kha pawl mitthlam ah cuang in himi hla hi ka rak phuah i, Par in a rak sak i, Sangte in, Sia Sangte in cover a tuah i, Utah kan khawmpi, ICF khawmpi ah nasa tak in hi hin ka nun i tham zet. Tu khalah ka vun ngai sal ka nun i tham. Nan zaten Pathian thluasuah lo pe hram seh. See you next week.